itek ni patay o bulan kataklunem manglay-layan ni ayat tingka kading palaspangen un-unoy ko darasem na ikete nuin ka mong lipaten karim kaniyak nagibusin sam-sam itek ni patay o bulan kataklunem manglay-layan ni ayat tingka kading palaspangen un-unoy ko darasem na ikete manang bitay ilukan mo man tabintana ikalimbabam takitaen to'y ginayawam ay mataya kung no di nagkasyan siya sinuka naglabas-labas to'y hardin ko umok ni ayat amuem abalasangak sabong niliryo di pa'y nagugrag denggem ading tabilinan ka taintan to sa Jay Laguna taintan to agalat mangga lansunes paiken adu akita nuna nga to di mo sugdalen nuna baba di mo gaw aten numaregreg di mo piduten em labas-labas ang tupay laen daytoy paniyok nung maregreg ko di makapidot isublinan to ta nagmarka itinagan ko ken nagborda pa'y tisinan puso alaem day takusilyo ta abriem to'y barukong ko tatapnon maipapas mo day taguram ken sentimiento nuna nga to di mo sugdalen nuna baba di mo gaw aten nuna regreg di mo piduten gem labas-labas am tupay lae daytoy paniyok nung maregreg ko di makapidot isublinan to ta nagmarka itinagan ko ken nagborda pa'y tisi
kas kaluyon, ikini-kini daytoy nay patong. Kaya't apagkasaran, kay sibil ang mapirmaan, kay kaya't kunto ijay simbahan, tanumang na marupi karan, ket intong agkasaran, baliwag tutoy kuskuran, agkuti-kutinto ti abagat, ang kini-kininto pa'y ti panagnak, ket intong agkasaran.